pagsimba lang kaliburan. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ingkay na mo'y alagaan ka. Lord God, let your most
be faithful to that, Lord God, task, Lord, in the name of Jesus. Let us pray for our upcoming election. This will be the last day for our campaign. So we know that the Lord knows our heart that we go for Sibak. Let's pray for Sibak in particular. In the name of Jesus. Salamat Ginoo sa upcoming election this coming Monday. Lord, pakabaluti ang tibuok Philippine archipelago for the upcoming election, Lord God. Even ang overseas, Lord. Salamat Ginoo, Lord, sa mga pupunta, Ginoo, ang exercise sa ilang right. Give us that wisdom, Lord God, to vote the right, Lord God, leaders, so God. And let the right leaders will just reign in this election. Lord, we pray for a clean election. We cancel and rebuke all the dayaan in the name of Jesus. Lord, tanan ng mga nagservisyo, Lord God, mga non-partisans. Lord God, we pray for your protection. Even ang mga ballots, Lord God, the machine itself, Lord God, I pray, yung pakabalutan sa iyong balan, pamiling ganugo. And Lord God, ang iyong mga anghel, Lord God, mismo, Lord God, mo yung poste sa tanan ng mga precinct in the name of Jesus. Lord, I pray, oh God, I pray for your divine, supernatural intervention. And we go for 3 seats sa Sibak in the name of Jesus. Salamat Ginoo sa mga nagkampanya, sa mga naghagot, mga nag-invest, nag-effort, oh God, for Sibak in the name of Jesus. That righteousness reign, Lord God, because Christ is the answer, Lord God, in the name of Jesus. Christ is the answer sa among nasod sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. And tomorrow, as we celebrate the Mother's Day, Lord God, special, we pray for all the mothers that are malanggaan, oh God. You will bless all the hearts of the mothers, Lord, especially mga JIL people. Oh God, salamat Ginoo. Salamat sa mga kinabuhi sa mga mothers, oh God. Labi na, Lord God, ang priority, Lord God, is maduol ang pamilya, manha sa imong gingharian. Maduol ang members sa family, diha sa imong gingharian, Ginoo. Salamat sa pabor, sa grasya, sa kanuoy, Lord God, ay imong gihatag sa tanan ng mga mothers in the name of Jesus. As Lord God, continue to seal our prayers, Lord. Pinagis ang balan sa piling. We continue to honor you, to bless you. We give you all the